Wel, dyma ni, y bencampwriaeth am Tarw Ifanc o'r Ersioe, yma. Mae yna ddau yn rownd erfynol fel petai ar Aberdeen a'r y limousin. Mae nhw'n ddau darw da, pwy sy'n mynd i gael y pencampwriaeth, dyn ni'n gwybod, ond mi awn i edrych yn un o nawr, Richard. Mae ni te. Nawr te, bydd hwn ddim yn hir yn neud i benderfyniad, boys. Tarw lim. Oedd Peredur Hughes a'i fab Clir. Glympton Farms o swydd Rhydychen sy'n perchen y tarw Aberdeen. Ond dyma ni Cymru hyd yn oed yn un o'r dosbarthiadau ôl ar dydd. A maen nhw wedi cael sioe dda. Maen nhw wedi cael andros o sioe dda, chwarae teg. A mae'n bleser gweld y ddau yn nifel sy'n o'n blaen un o'r. A'r ddau fryd yn cynnig yn rychioli'r cynghenid a'r limousin. A waith i ni ddeud yn blaen, dau fryd sydd ymysg y mwyaf poblogedd o'r brydau i gyd yn yr adran bif. No, mae nhw dau, mae nhw. Mae'r ddau fryd yn wahanol, ond eto mae swydd gan y ddau i performio ynddi. Fel mae yn... Bydd o'm yn hir yn neud i benderfyniad nawr. Mae wedi neud i benderfyniad, mae fe jyst yn dod i ddiolch ag ati. Pob un o'r berniad yma yn ddiolchgar ac yn teimlo'n freintiedig bod nhw wedi cael y cyfle i ddod i'r sioe yma. Dyma un o'r sioe mwyaf mewn bod a bod yn onest. A mae'n hyfryd i ni fel cenedl bod ni'n gallu denu yr cystadleuwyr a'r berniad i ddod yma ym mhob adran. Nid y gwartheg yn unig, mhob adran, y defaid, y cyfle, och, enwch un o. Dyn ni'n cael cynnyrch arbennig iawn. Mae'r ddoi ymlaen i fyna nawr, Richard, a'r limon aros, cawr o darw ni. Mae o'n gawr o darw, a mae o'n mwynhau ei hun yndi. Mae o'n wrth i fod allan yna. Mae o'n gwybod bod llawer o lygyd yn edrych arno fo. Delfrydol iawn. Clwyl, arferch. Be ddod o ddo? Very, very, very easy winner. Easy winner. Aros i'r on. Di Peredur, wedi gweld Peredur o gwmpas fagle. Ei ti'n ma? Llo'n gyfyrchiadau yma. Mae Llyr, os ddim blynydde mawr, yn cofio chi'n Ffrainc yn un o'r sioe yma. Os ddim blynydde mawr, ond... Wyth mlynedd. Wyth mlynedd. Wyth mlynedd. Wyth A lwcus Peredur, mae Llyr... Mae fe yn... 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 Mae Mi'n exitio lan. Flon o oi, os ydy o well ta chdi. Mae'n abentwr bobl well o fi, dweud samond o chdi. Ei, llon gyfyrchiad. Diolch o'r iawn. Mae bob yn brofiad hyfryd. Wedi'n ei cymryd i'r diwydiad a cael dod o fnyn. A pe'n cwmpwriaeth bryd. Ond trydig gwaith i ddangos nhw'n yr Wales. Chi'n abod, Richard? Wel, wy'n mynd nawr i gael gair a Robin ar hwnna yn tega. Neud y peth yn iawn. Ei, diolch ti, Rich. Ei, dim problem. Diolch yn fawr. Wel, Llyr bach. Llo'n gyfyrchiadau mawr iawn i ti. Ia, diolch yn fawr iawn, dau. Fyd am cwyl y peth. Na, dwi'n cael wsos anhygoel. Dwi eisiau dod yma fory i cael tri ato. Alla fyna glas di Gwynar, alla. Well meros. Na, dwi'n cael wsos anhygoel. Diolch i Robin a pob yn blipu fi. Cael cwsws dda iawn do. Lo, dwi yn dylong y fach, dwi'n wath oes ni'n blynyddau mawr ac mae cael dod i'r anrhydedd yma yn arbennig. Ydy, da ni'n onadwy o falch fel teulu a da ni'n onadwy o hapus yna. Diolch yn fawr. Robin, da iawn ti. Diolch yn fawr chi. Sti Wyl? Do. Da iawn. Da iawn, do, mae'r tarw wedi gyda. Paul, thank you for coming to the show. I bet you've enjoyed. Oh yes, a major one in the career book to be here in front of the crowds in the Royal Welsh Show. Magnificent event. That's a great bull as well. So. And is it right for the people at home? You're selling next week, commission free. Oh, neither of us work for nothing, die you or me. Good luck to you.